jee filoo ti jee, fo niŋ meŋ a ye a tara ko i ye i baŋ, i ye i faŋ samba filoo kono, i ye i faŋ samba ɲaamoo kono. Wo le ye a tinna Allah subhanahu wa ta'ala, a ye tili fula le dadaa hadamadiŋolu ye. Niŋ n ko tili fula, wo lemu tili doo fele n kunto santo, a be mala la, m bee ɲaa ye wo je le. A ye saŋo noorandi, a ye saŋo fanundi, a ye duniyaa kono fanundi, dibi te keeriŋ. Bari wo tiloo be a la santo ɲaa wo ɲaa, kandoo bi jee, anduŋ a ka moo baloo jani. I te laa la wo la, bo dubeŋo koto ba i ye taa loo tiloo kono i ye a juubee. I be a je la ko tiloo be mala kaŋ ne, a ye dulaa fanundi ɲaa wo ɲaa, bari a be dewundi kaŋ ne, kaatuŋ a la kandoo aniŋ a ka i baloo jani ɲaameŋ. Tili fulanjaŋo a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo tiloo wo lemu tili jumaa ti? Wo lemu kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A ye tooɲaa niŋ faniyaa, a ye a fatamfansi, a ye a bondi ɲoo to, fo a ye a fo a la hadiisoo kono, a ko: الحلال بين والحرام بين. قل جاء الحق وزهق الباطل. Alkuraanoo ko a ye ko, Muhammadu, a fo i ye ko saayiŋ tooɲaa naata le, faniyaa ɲiŋ burukata le. Anduŋ halaaloo niŋ haraamoo a koyita le fer. Jumaa le ye a koyindi? Wo lemu kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ate la koyindiroo bankoo kaŋ, janoo te jee, a te i kandindi la, a be sumayaariŋ, bari dinkiraa bee be koyiriŋ, a bee be fatamfansiriŋ, niŋ miŋ ye kuu miŋ ke, i kana a fo ko m maŋ a loŋ. Niŋ i ye faniyaa fo, i ɲanta a loŋ na le ko faniyaa haraamta le. Jumaa le ye a koyindi i la? Kiilaa lemu. Niŋ i ye jeenoo ke, i ɲanta a loŋ na le ko jeenoo haraamuyaata le. Jumaa le ye a koyindi i la? Kiilaa lemu. Niŋ i ye suuɲaaroo ke, i ye a loŋ ko suuɲaaroo haraamta le. Kana a fo ko m maŋ a loŋ. Moo te keeriŋ bii, kiilaa la naa koolaa, daliiloo ye tara i bulu, Ala maafaŋo la, ka a fo ko m maŋ ɲiŋ kuu kaari loŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, a ye lonnaalu tarandi jee, miŋ ye a loŋ ko a ko i ko: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ, ali a ɲininkaa janniŋ ali niŋ nte Ala be beŋ na. Niŋ ali maŋ miŋ wo miŋ loŋ, ali a ɲininkaa. I be funti la doroŋ, i be moo je la miŋ ye a loŋ ko i si a ɲininkaa noo i la diinoo la, a si koyi i la fer. Woto niŋ i ye jii sumaa je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye nonoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye baara kendoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ daariŋo le ti. Niŋ i ye baara jawoo je, i si a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ haraamuyaariŋo le ti. A bee koyita le fer, komiŋ kiilaa faŋo ye a fo nuŋ ɲaameŋ, a ko: إن الحلال بين والحرام بين. Haraamoo koyita fer ka a je ko ɲiŋ mu haraamoo le ti. Halaaloo fanaŋ koyita le fer ka a loŋ ko ɲiŋ mu halaaloo le ti. Woto, kiilaa naata ka ke n ɲe nooralaŋ ti, ka ke n ɲe lampi baa ti ɲiŋ duniyaa kono. Woto ɲiŋ tili fuloo le be keeriŋ. شمس السماء وشمس الأرض. Tiloo miŋ be saŋo santo, aniŋ tiloo miŋ be bankoo to. Bii diyaamoo be keeriŋ, tiloo miŋ be bankoo to, wo lemu kiilaa Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa Muhammad sallallahu, janniŋ a be naa la n kaŋ, janniŋ a be wuluu la, kaabakuu jamaa le keta. Wo kaabakuwo doolu mu ɲiŋ ti, wo lemu kiilaa janniŋ a be wuluu la, a ye a tara ko Ala ye a la nooroo le foloo dadaa. A la wo nooroo, a ye wo sabatindi dinkiraa le to, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo mu dinkiraa wirikinteyaariŋo le ti. Wo le suukuulaalu ka a fo ko: من كريم كريم آباؤه كرماء. Kiilaa bota minnu bala, moo fisimanteyaalu le mu, a bota moo buuɲaariŋolu le bala, wolu fanaŋ bota moo buuɲaariŋolu fanaŋ bala, wolu fanaŋ bota moo buuɲaariŋolu, fo a maŋ mu moolu to, wolu bee mu كرماء, i bee mu moo buuɲaariŋolu dammaa le ti. Muŋ ne ye i buuɲandi wo ɲaama? Wo lemu ate kiilaa la nooroo sallallahu alayhi wa sallam. Biriŋ Ala ye a tunkaŋ fo ka baŋ, a ye i bandi, a ye faa kendoolu le juubee dinkiraa kendoo to miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee ko Quraysh, miŋ ye a loŋ ko a be Maka bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je i ko jee ko Quraysh, i ko kaabiiloo le miŋ ye a loŋ ko i fatiyaata baake, i keekendeyaata. Fo labaŋo la, ɲee doo le be baa kono nuŋ, Araaboolu ka a fo ɲee ko Quraysh, wo le kamma la ɲiŋ kaabiiloo taa i ye a toolaa Quraysh, i la fatiyaa kamma la, aniŋ i la keekendeyaa kamma la. Ala ye ɲiŋ nooroo kerekere, a ye alifaabaa doo juubee wo le to, a ye ɲiŋ nooroo tampu wo le kooto. Biriŋ wo nooroo bota wo kooto, wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Wo fanaŋ ye miŋ wuluu, nooroo naata wo to. Kiilaa nooroo, a be sawuŋ sawuŋ na, ka bo faa doo kooto, ka naa faa doo kooto. Ka bo faa doo kooto, ka naa faa doo kooto. I ye a je, Ala ka kendeyaa ke sabatindi ɲaameŋ, aniŋ a ka kendeyaa naati nuŋ ɲaameŋ. Kiilaa faamaa miŋ keta Abdullahi ti, wo Abdullahi faamaa mu Abdul Muttalib le ti. Abdul Muttalib ɲiŋ, alifaa baa le mu Quraysh kono miŋ ye a loŋ ko a faramansita, jamaa bee ye a loŋ, a maŋ ke moo nokondiŋ ti. Ɲiŋ Abdul Muttalibi, a ye dinkee 11 ne soto a la baluwo kono. Wo dinkee 11ŋo, 11njaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu dindimmaa ti, wo le mu Abdullahi ti, wo le ye ɲiŋ kiilaa Muhammadu wuluu, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ nooroo I ye a sawundiŋ sawundiŋ ɲoo la, i ye a sawundiŋ sawundiŋ ɲoo la, fo nooroo naata labaŋ Abdullahi to. Abdullahi miŋ ye a loŋ ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala la laɲinoo to, Ala ye ate le kerekere pour ka Muhammadu wuluu, ka a funtindi naŋ ɲiŋ duniyaa baluwo kono. Biriŋ nooroo be a bala doroŋ, saayiŋ hadamadiŋo bee ɲaabota Abdullahi fee, hadamadiŋo bee la jiibeeroo loota Abdullahi kaŋ, ɲaaboo kamma feŋ ne be a bala miŋ ye a loŋ ko wo le ye a woloorindi, feŋ ne be a bala miŋ ye a loŋ ko wo le ye a ɲeeɲandi, wo le ye a malamalandi, wo le ye nooroo ɲiŋ funtindi a bala, wo le mu kiilaa nooroo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Fo a jarita wo temboo Kuraysi kono, musu wo musu lafita diŋo miŋ be ɲiŋ Abdullahi bala, kiliŋ wo kiliŋ lafita ate si a wuluu. Bari a be a wuluu la ɲaadii le, wo le mu ɲiŋ kuluti ko futuwo ye tambi a niŋ Abdullahi teema. Bari hani a tara ko futuwo maŋ tambi a niŋ Abdullahi teema, bari kiliŋ wo kiliŋ lafita, a soolata Abdullahi la, a niŋ a si tambi niŋ baara la, baaroo miŋ si a tinna wo nooroo miŋ be Abdullahi bala, wo si sawuŋ ate bala. Hani a ye a tara ko wo musoo maŋ jeenoo kerekere, wo musoo maŋ lafi jeenoo la, wo musoo jeena kuwo maŋ tara a la hakkiloo kono, bari a ye feŋ ne je Abdullahi bala miŋ jarata a ye, a ye feŋ ne je Abdullahi bala miŋ ye a loŋ ko a lafita a la, a taata fo labaŋo la niŋ i lafita feŋo la fo a tambita, labaŋo i buka sotoɲaa juubee jee. Aduŋ kiilaa Muhammadu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta naa la ɲiŋ duniyaa kono, Ala te soŋ na a ye soto niŋ wo sotoɲaa siifaa la, sallallahu alayhi wa sallam. Ala ye a tanka le, a ye a sansaŋ, a ye a tunkaŋ fanaŋ. Musoolu ye Abdullahi batandi. I ye Abdullahi batandi, batandi ɲaa ɲaadii, wo le mu ka a nooma, ka a nooma ɲiŋ kamma la ko feŋ ne be a bala, i soolata wo le la a bala. Bari baadiŋolu, i bi naa a loŋ na ko temboo miŋ na ɲiŋ musoolu, ka a je ko i maŋ soola jeenoo la, i maŋ soola i niŋ Abdullahi kuu kafu, temboo miŋ na Abdullahi ye a je, a be wo bataa miŋ kono, a be wo bataa miŋ kono. Wo le la n ko kiilaa naata pour karandiroo la. Feŋ feŋ niŋ a ye a tara ko naafulutiyo le mu i ti, palaasitiyo le mu i ti, mansakundaa dookuulaa le mu i ti,